На сцене драматического театра «Ажиотаж». И сейчас с прямым включением наш корреспондент Анастасия. Анастасия, вы в эфире. Да, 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 Оля, я вас слышу. Да, действительно, в драматическом театре «Ажиотаж». Дело в том, что только что начался юбилейный вечер заслуженного артиста Калмыкии, профессора ГИТИСа Аслана Мугдиновича Хакуя. И первыми готовятся его поздравить его студенты. Оля, вы меня слышите? Да, да, У меня Анастасия, я вас слышу. сенсационная новость. Дело в том, что, как выяснилось, студентам ГИТИСа всем одновременно приснился этой ночью один устрашающий, кошмарный, невероятный сон. Ребятам приснилось, будто Аслан Мухтинович выполнил свою угрозу и применил таки на практике метод кнута, отменив пряник. Началось! В армию я захотел, в армию я захотел, но с призывом пролетел, но с призывом пролетел. И подумал, что я крут, и подумал, что я крут, поступлю-ка в институт, Поступлю-ка в институт. Но халявы не нашел, Но халявы не нашел. Значит, не туда пришел, Значит, не туда пришел. Службу театру мы несем, Службу театру мы несем. Честь днем и ночью отдаем, Честь днем и ночью отдаем. Ну нифига себе я встрял! Походу в армию попал! А! Да здравствует наш декан! Самый гуманный декан в мире! Добро пожаловать в ГИТИС. Ура! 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 Опаздываем 3 секунды. Чешки почистить. Что это? Что за макияж? Это тебя не дискотека. Шаг вперед. Срочно до завтра похудеть. Живот тяни. Вот так. Часовая позиция. Без слов. Кто опаздывает? Что это? Седой кабарх, дорогой. Яву отвечают, что опаздываешь. Извините, пожалуйста. Просто у меня дома проблема большая. Кран сломался, и вода капает очень сильно. У меня дом утонул, когда я учился в ГИТИСе. Ура! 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 Да. Извините, Молчи! пожалуйста. Но хозяйка у меня дома. Молчи! Что мне? Она выкинет меня. Еще одно слово. Убью! Хозяйка дома, что мне делать? Убью! Прическа смени. Вот так вот. Что вы знаете? Что вы имеете, дорогие мои? Что такое событие? Экспозиция. Ну что вы, Аслан Мугдинович, какая позиция? У вас в голове одна и то же, дорогие мои. Что такое задача? Огород! Какой тебе огород, толстуха? Аслан Мугдинович, ну не придирайтесь, ну правильно, дача. А задачей огород. Адвокат! Ты адвокат! Что такое развязка, То, что развязывают, подтекст, то, что подкладывают. конфликт? Ну, ГИТИС! Ура! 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 Ладно, предлагаем обстоятельства. Вы 3 дня ничего не ели. 3 дня ничего не ели. Я 7 дней не ем! Тебе месяц надо не кушать, дорогая. Нога болит. Вторая нога болит. Руку отрубили. Повесили вас. И это что? Это что? Где эмоции? Где эмоции? Амебы вы! Амебы! Да. Амебы. Рыбеньки. Рыбочки мои. Плыли, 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 плыли. Ой, пряники, пряники, пряники. Плыли, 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 плыли. Ко мне вопрос. Уходим. А это вам. А это у нас Это вам. С любовью встретиться проблема трудная. Планета вертится, круглая, круглая. Летит планета вдаль, сквозь суматоху дней. Нелегко, нелегко полюбить на ней. Звенит январская туга, Гривны хлещут упруго, И звезды мчатся по кругу, И шумят города. Не видят люди друг друга, Проходят мимо друг друга, Теряют люди друг друга, А потом не найдут никогда. Но с призывом пролетел, но с призывом пролетел. И подумал, что я крут, и подумал, что я крут. Поступлю-ка в институт, поступлю-ка в институт. Но халявы не нашел, но халявы не нашел. Значит, не туда пришел, значит, не туда пришел. Службу театру мы несем, службу театру мы несем. Добрый вечер, дорогие друзья! Шъуипчыхьашӏу ныбджэгъу лъапӏэхэр. Говорить о юбилярах всегда приятно и вместе с тем ответственно, потому что всегда, хотим мы того или нет, остается какая-то недосказанность. Джа къытфэмыӏуагъэр непэ зимэфэкӏым дигъэзыжьынэу ыкӏи иӏофхэмкӏэ къыгъэтэрэзыжьынэу ыпшъэ дэтэлъхьажьы. Так, мы зэхэфтып мы ӏофым. Ежь зэхерэф. Хьау. Зэхэсфын сэ сэшӏэ мо цӏыкӏу. Хэзышӏыкӏ фызиӏэ горэ къытетщэнышъ, ама мы къызэрежьамкӏэ мы пчыхьэзэхахьэр неущынэ сэ. Так, къытфэгъэгъу, Аслъан, мо теупчӏытышъа, все-таки заслуженный работник культуры Республики Адыгея, театровед Света Шкалахова, пожалуйста. Мо Свет фызэхэф мы ӏофыр. Етӏанэ тетыжьы. Къеблагъ. Микрофон ефт, Аслъан. Айпай къэдгъэнэна? Шъуипчыхьашӏу непэ къекӏолӏагъэхэм зэкӏэми сэлам ясэхы хьакӏэу къыфэкӏуагъэхэм, тхьаматэхэм, цӏыфэу Хьакъуй Аслъани тилъэпкъ театри иискусствэ шӏу зылъэгъухэрэм зэкӏэми тигуапэу сэлам шъутэхы. 1173 илъэсым театракӏэ агъэуцугъэу шъоры зыфагъэуцугъагъэ ары кӏон ӏонэу щытэу шъукъэкӏожьи шъукъытехьэгъагъ сценэм. Зэрэ студиеу шъукъытехьи, зэрэ студиеу театрэм шъукъычӏахьи, дэхэ дэдагъэх джы цӏыфхэм, зрительхэм афэсӏотэп шъузэрэщытыгъэ. Дэхэ дэдагъэх а поколениеу къэкӏожьыгъагъэхэр. Якӏалэхэр инхэу, ищыгъэхэу, дахэхэу, ӏушыхэу, пшъашъэхэри ядэхагъэкӏэ сценэм къытещхэу, поколение псау, поколение гъэшӏэгъонэу щытыгъэх. Ахэр зэкӏэри ти искусствэ къыхахьэхи, шъыпкъагъэкӏэ лэжьагъэх. Мары Аслъан зыхэтыгъэ спектаклэхэр Краснодар, Кубань театральная зыфаӏорэ фестивалым ащэхэти, ащ Адами мары щыс непэ тиминистрау, ари адеджагъ Лъэцэр Адам, ахэр зэкӏэри хэтхэу театрэм къыгъэлъэгъуагъэ спектаклэу Седьмой подвиг Геракла. Арба? Ары. Кубань театральная зыфаӏорэ фестивалым къыхагъэщыгъагъ. Дахэу къытхэхьагъэх ары нахь мышӏэми, ахэр зытефагъэ лъэхъаныр лъэхъан ӏузэу щытыгъ. Лъэхъан зэблэхъугъэ инхэр зыщыхъурэ ти къэралыгъо лъэхъанэу щытыгъэти, зэкӏэри къыхэнэжьынэу хъугъэп ти искусствэ. Ау непэ залым ары сычӏаплъэшъ, Аслъанэ деджагъэхэу непэ театрэм чӏэмытхэу, ау театрэ шӏу дэдэ зылъэгъухэу къэкӏуагъэхэу артистхэм анэгухэр чӏэсэлъагъу. Ары Салбый Псэунэкъор чӏэс. Ари тигуап, ари артистэ гъэшӏэгъонэу щытыгъ. Аслъанрэ аррэ Зыхьэ Мелыӏэчетрэ Сулейманов Юнус ыгъэуцугъэ спектаклэу Страсти под вязами зыфиӏотыгъэ. Удивительно поэтичный, красивый, дэхэ дэдэу шӏыгъэу, оформление дэхэ дэдэ иӏэу спектаклым хэтыгъэхэу къэсэшӏэжьы. Джа кӏалэхэм къагъэдэхэгъагъ джи лъагъэкӏотэгъагъ адыгэ искусствэ ежьхэм я ӏахьэу халъхьагъэмкӏэ. Ахэр зэкӏэри мыщ дэжьым къыщыстхыгъ, Аслъан, сыпфэгушӏо непэ. Сыпфэгушӏо зысӏокӏэ сэ сизакъоу къасӏоу щытэп ар. Ар адыгэ цӏыфхэу, адыгэмэ анэмыкӏэу нэмыкӏ лъэпкъым хэм ащыщхэу услъэгъугъэхэр, нэмыкӏ регионэу уздэкӏуагъэхэм дахэу къыппэгъокӏыгъэхэр, къалмыкъхэу заслуженный артист Республики Калмыкия къыозытыгъэхэр, зэкӏэми, зэкӏэми непэ агу сыкъигущыӏэкӏынэу сыфэягъ. Сэ сызэреплъырэмкӏэ, уцӏыф икъугъ, уцӏыф зафэу ущыт, уцӏыф дэгъоу ущыт. Уятэ псаоу непэ мы залым чӏэс, ари сыдым ымыуаса, сышъуфэгушӏо. Уянэ гущэ Уянэ гущэ непэ къынэмысыжьыгъэми, ау адыгабзэу, жэбзэ дэхэ дэдэу къыпӏуилъхьагъэр къэогъэшъыпкъэжьы мы спектаклэу Нысхъап зыфиӏоу ор-орэу птхыгъэу, ор-орэу бгъэуцугъэу, о уистудентхэм ебгъэджагъэхэу, профессорэу институтэу узщеджагъэм профессоркӏэ къыпфагъэшъошагъэу студие зыщебгъаджэрэм зэкӏэми къябгъэшӏыгъэ спектаклэмкӏэ уянэ къыпхилъхьагъ, уянэ кӏэлэегъаджэу адыгабзэкӏэ зэрэщытыгъэ къыпхилъхьагъ адыгабзэр къэбгъэшъыпкъэжьыгъ. Хъунэу щытмэ, къыпысэдзэжьы. Дэгъу армэ тешӏэ. О зымэ. Тхьэр зы, зы щэм чылэр егъэгъу. Тӏумэ. Цӏыфыр лъэкъуитӏу, ащ ынитӏумэ алъэгъурэ шъыпкъэ. Щымэ. ӏанэр лъэкъуищмэ пытэу мэуцу. Плӏым сыд къепӏон? Чэмыр быдзиплӏымэ щашӏо. Тфы сэӏо сэ. Джабгъу ӏэр ӏэхъомбитф, ащ алэжьрэр хьалэл. Хымэ. Хым хафэрэр етхьалэ. Имэ. Блэр заорэм мэбэгы. Имэ. Цуй зыкӏэмытырэ мэжъохъу, ел зиунэ ихьэрэр мэунэхъу. Бгъумэ. Бгъу зыхэмытырэр ӏэхъуал. Бгъур уиӏэмэ дэгъу. Пшӏы сэӏо сэ. Уицые щэблабл ӏэхъомбипшӏ нэпшӏыкӏуз. Лъытэгъэкӏуата? Сыд о уи? Лъытэгъэкӏуата сэӏо. Адэ дэгъуба. Саудэт. Жъыгъом ошӏа шӏомакӏ, хасэ зимыӏагъэр бжъэдыгъу. Нэгъойхэм яныохэр пэӏошхох. Чатэм цэ ӏумытыжьмэ чы шхъуантӏ, шхончыжъым щэ имылъыжьмэ зы бэщ. Чатэр зыгъэфырэр лӏыхъужъ. ӏэнэжъым шхын темылъмэ пхъэмбгъужъ, хьакӏэщыжъынэкӏэ онтэгъу. Унэжъым цӏыф чӏэмысымэ гъочӏэгъ. Ошъопщэ нэгъыфыр оел, Нэкъуаем ижьыгъэхэр мэгырзых. Шъузымэ псыхьэ адакӏорэр лӏы ныкъу. Алашэм кӏэмыкӏмэ уемыу, чэрызым кӏэкӏышъ еу. Езымыгъэхъущтыр егъашӏэм зы щынд. Къожъым цэ ӏумытыжьмэ зы лыу, псэжъым гъусэ имыӏэмэ мэзэщы. Псы стырым псы чъыӏэ хэтыжьэп. Цэр зыухъумэрэ ӏупитӏу, нэр зыухъумэрэр нэпитӏу. Оркъ хэбзэ дахэр хэты шӏоӏэен? Опсэу, Салдэн, адыгэ шэн къабзэ зэрэзепхьэрэмкӏэ. Джы хъунэу щытмэ, типшъэшъэ гъэшӏуагъэу Назикэ орэд къытфиӏонэу тежъугъэлъэӏу. Тиуӏагъэ ыгу къыӏэтынэу орэд псынкӏэу сэмэркъэу орэд къыфэтэжъугъаӏу, пшъашъэхэр. Бэгъымэ ямыкӏуакӏо зэтырах оуиу, къатырахыжьыгъэр мэзы гуащэу. Мыкӏуакӏо идэбжъэкъуитӏури дышъэ къутас оуиу, Хъаныкъом итарантасыр пхъэджэшъуищэу. Орира, орира, ойра, рира, рира, орира, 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 орира. Хъаныкъом итарантасыр пхъэджэшъуищ оуиу, шызищэу ащ кӏэшӏагъэр кӏэжэшъуищэу. Къэбэртэе Сэхъолэкъожъыр уятэ иблагъ оуиу, пщыкӏуй къоуи блэгъэнкӏэ сыдыр илажьэу. Хэтми тышъуфэгушӏо, Аслъан ори сыпфэгушӏо, Тхьэм псауныгъэ къыует, Тхьэм бэрэ тиискусствэ къэогъэдахэу къытхегъэт. Ныбджэгъу лъапӏэхэр къызгурыӏуагъэн фай непэ хьакӏэ лъапӏэу тиӏ тиюбиляры ятэу Мугдин модэ къытхэс сэлъэӏу. Так, тыфэд. Модэ, опсэу, узэреблэгъагъэмкӏэ. Икӏалэ хъяры. Опсэу, Мугдин. Дорогие друзья, теперь на сцену приглашаю с удовольствием министра культуры Республики Адыгея Тлецерия Дамза Чиревича, художественного руководителя камерного театра Сулейманова Юнуса и директора русского театра Николая Антоновича, пожалуйста, Иванченко. Уважаемые друзья, добрый вечер. Первым я хочу поздравить аул Жикуйхабль. Я вижу, вот они присутствуют. И хотим сказать огромное спасибо всему аулу, который воспитывает вот таких достойных людей, которые работают у нас в культуре, украшают, приумножают. Еще одним выходцем с этого аула является Юнус Сулейманов. Поэтому они мои однокурсники, мы ими гордимся. Шапсел. Сегодняшний юбиляр на самом деле заслуживает этого вечера. Заслуживает не потому, что ему исполнилось 50, заслуживает не потому, что он заслуженный артист Калмыкии. Он заслуживает еще потому, что он занимается подрастающим поколением, занимается нашими детьми. Сегодня мы видели капустник студентов ГИТИСа. Мы сегодня увидим спектакль, где будут играть выпускники ГИТИСа. Поэтому, Аслан, являясь профессором ГИТИСа, ты достойно представляешь наш вуз вот в стенах нашего театра ВОПСЛ. Я еще, пользуясь случаем, хочу поблагодарить его отца. Мы его все только что приветствовали. Хочу поблагодарить Ким Салимчуревича Мамиок, который постоянно наш гость, который всегда уделяет внимание выходцам Теучежского района, города Адыгейска, Ким Лопсел. А нашему юбиляру я хочу пожелать еще долгой, счастливой, профессиональной жизни, чтобы он мог еще вырасти в настоящего профессора, чтобы мы могли видеть его талант. И вот я вижу наших коллег, наших старших товарищей, выпускников ГИТИСа. Поэтому вот когда Аслану будет столько, сколько им лет, чтобы ты добился не меньше их. Чтоб все. Русский государственный театр поздравляет нашего коллегу Аслана Мугдиновича с юбилеем, желает ему всех благ, все, что есть лучшее в мире, чтобы не обошло его дом, все его желания, чтобы исполнялись. Всех благ. Спасибо. Аслан, все спогужа, мати члехзачасых, все пчихухаб, мо каратхачхари, аксудафтиону. Мос батач. Пчихухаб лихара жахло. Мос батач батач. Вот, хашапсо. Небо, тишине има хочу, Аслан, я тоже поздравляю тебя. А сейчас мы приглашаем на сцену председателя Комитета по образованию, науке и делам молодежи Государственного совета ХАСа Республики Адыгея Юрия Юнусовича Удычака. Уважаемые поклонники таланта, любимого нашего артиста, режиссера, постановщика Аслана Мугдиновича Хакуя. Позвольте мне от имени Государственного совета ХАС Республики Адыгея выполнить приятное поручение и вручить ему самую высокую награду Госсовета. А это почетная грамота Государственного совета Хаса Республики Адыгея. Награждается Хакуй Аслан Мугдинович, режиссер-постановщик, артист, за многолетний плодотворный труд и большой вклад в развитие театрального искусства в связи с 50-летием со дня рождения. Опсэу отхъэжь, Аслъан. Джа непэ уикъоджэдэсхэр, уичылэхэр, уирайонэу къызщыхъугъэм къакӏыгъэхэр зэрэбгъэразэрэм фэдэу, цӏыфхэр уиталант ипоклонникэу непэ ныпчыхьэ къырихьылӏагъэхэр къызэрэпфэразэм фэдэу, бэдэдэрэ къыпфэрэзэнхэу, ахэр къыпфэрэзэтых о пхэлъ. Уянэ-уятэхэм къыпхалъхьагъэу, Алахьым къыпхалъхьэгъэ талантэу пхэлъыр хэмыгъэкӏэу, хэбгъахъоу, лъыбгъэкӏуатэу, спектаклэу мамы непэ зыцӏэ къыраӏуагъэхэм джыри хагъахъохэр афэпшӏэу, нахь зэбгъэкӏоу, нахь цӏыфхэр боу къебгъэблэгъэн плъэкӏэу тыбгъэразэ зыхъукӏэ. Арышъ, опсэу, отхъэжь. Уитворческэ гъогу лъыбгъэкӏотэн. Тыпфэлъаӏо. Опсэу. Адрэ ищыкӏагъэхэр зэкӏэ етхьылӏагъэх. У нашего театра очень много друзей, но есть такие, с которыми мы дружим давно и особенно близко. О Киме Салимчиревиче уже говорили, но хочется сказать еще раз. Это наш большой друг. Он уже прислал Аслану Мугдиновичу телеграмму и приехал сам. Пожалуйста, Ким Салимчиревич, вам слово. Я приехал специально, чтобы похвалить Аслана. Хочу сказать, что талант – это дар Божий. И родившись с талантом, можно пронести его через всю жизнь, радуя всех окружающих. Это ему удается. Аслан родился талантливым. И причем талант не может быть ширпотребом. Талант – штука единичная. Поэтому он в своем амплуа единичный. Ему я завидую. Второе. Долго бытовало мнение, что талантливые рождаются в семьях избранных, а последнее время только в семьях олигархов. Ну а Аслан, вы видели его отца, родился в семье колхозника. И он сегодня наша радость. Я желаю ему успехов, а я лично говорю вам, я всегда с ним рядом и буду поддерживать во всех его добрых начинаниях. Всего доброго. Вот все, Дорогие друзья, продолжаем наш теплый, скажем так, семейный вечер, посвященный 50-летию нашего замечательного друга Аслана Хакуя. И мы были бы неправы, если бы Адам къетымыгъэблэгъахэмэ, Налчыкджэ уплъэмэ, Къэбэрдай лъэныкъомкӏэ уплъэмэ, хьакӏэхэр къытфэкӏуагъ, тэ тиныбджэгъу, тызэхэтэу егъашӏэм тыкӏоми, ежьхэр къакӏоми на гастроли. Кабардинский театр имени Шагин-Цукова прислал нам наших коллег и друзей Мисостова Вадима Элюева Рамазана, которых я приглашаю на сцену. Мы с Асланом в одно время учились в Москве, мы в Щуке, они ГИТИС на Трифоновке 43 или Б, не помню. 45 Б. Yes, sir. 45 Б. От всей души поздравляю, конечно, Аслана с юбилеем. Желаю ему крепкого здоровья, вот. Добра, счастья, любви, любви, еще раз любви. Человек, который любит, он может, ну, готов на такие подвиги, которые вообще, о чем можно и даже не подозревать. Поэтому желаю ему любви, любви, еще раз любви и здоровья. Крепкого, Аслан. Дай Аллах, чтоб все у тебя было прекрасно в будущем. Это только отсчет времени, новый отсчет времени. которую ты будешь творить и создавать свои шедевры в будущем. Псэлъитӏ адыгэбзэкӏэ къэсӏон. Мурад уиӏэр Тхьэм къуигъэхъулӏэ, Аслъан. Хочу на сцену позвать человека, большого друга театра. Я всех должностей, честно говоря, не знаю, но то, что он начальник штаба чего-то и большой-большой человек, не скажем уже там, ну, главное, что он из Уляпа и в одном знаменитом ролике сыграл главную роль и прославил себя на всю страну, а сейчас один из людей, которые составляют наше национальное наследие. Аслан Агиров, пожалуйста. Спасибо. Вы знаете, человек, наверное, если мы скажем, что Аслан счастливый, то это правильно скажем, потому что за нашими спинами здесь выступающих проходят те ролики, те жизни, которые он прожил, в которых живет, в которых еще жить будет. И с какими людьми эту жизнь он живет. Это счастье, Аслан. Человек должен 300 лет прожить, это физических лет. Но ведь количество лет не определяет существо жизни, определяет события, которые в этой жизни происходят, насколько они сильны, насколько они востребованы, насколько они важны и значимы для тебя и для окружающих. Я думаю, что твоя жизнь богата событиями. Ты не просто их придумаешь, эти события, ты просто познаешь этот мир. Поэтому долго не буду говорить. Сегодня хочу тебе один тост подарить, который сам придумал. Есть множество профессий на свете. Самая главная профессия – ткача. Не ткача, который у ткацкого станка стоит и ткет какие-то ткани, а ткача, который своими мыслями ткет свое духовное пространство. Каждый раз, думая о чем-то, ну, выстреливая на разные расстояния, мы какую-то часть Вселенной распознаем, начинаем жить в этом пространстве. Я хочу, чтобы ты соткал как можно больше этого пространства, и чтобы ты без поломок и препятствий мог свободно перемещать в этом пространстве свое физическое тело. Будь счастлив. Спасибо. Аслан Агиров. Вот все. А сейчас мы с удовольствием приглашаем на сцену представителей районов нашей республики. Непэ лъэшэу тигуапэу мы сценэм тыкъытехьагъ. Мыдэ мы кӏэлэшхо тапашъхьэ итыр. Илъэс шъэныкъокӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ Теуцожь районым къыщыхъугъ. Правда, Теучежский район потерял такого хорошего агронома, но, Аслан, у меня просьба. Пенсия укӏожьэу 65 узыхъукӏэ, нам агрономы очень нужны, агрономы тирайоны къэгъэзэжь. Еще, уважаемый Адам Зачаревич, септышко мошалахьом ыкӏадэ уеплъынджыджи угу къеӏэтыджи артист дэгъуджыри сыдым пай къэлбыкъумэ заслуженный артист ашыдым пай сыдым пай непэ 50 летым ехъулӏэу кӏо бгъэтэрэзыщты фай заслуженный артист Адыгеи тэзгъэшӏыри 55 зыхъукӏэ ана народный артист тэзгъэшӏым нэмыкӏэлэ дэгъощтыр. Аслъан главам ыцӏэкӏэ тирайоны щыпсэуэ цӏыфмэ ацӏэкӏэ мы приветственный адресы мы къэгъагъэ имоджэ кимэкъуам фэдэу конверты дэлъ. Псауныгъэ пытэ иӏэу, уяти псауныгъэ пытэ иӏэу, зэкӏэ шӏурэӏолӏагъи, фыраӏолӏэтин, шъхьапэджи, зышӏэкӏыжьхэкӏэ къаӏотэкӏэ къыбдэхъунэу сфэлъагъо. Опсэу, Руслан. Каждый раз, когда ты выходишь на сцену, когда ты появляешься на экране, когда ты ведешь, когда мы ведешь программы, когда мы узнаем о том, что ты написал, что ты поставил, я горжусь, что мы с тобой из аула Пшикуй-Хабля, что мы с тобой закончили одну и ту же школу, что я училась у твоей мамы адыгейскому языку, что наши родители очень были всегда дружны. Я вообще горжусь, что ты есть у нас в ауле Пшикуй-Хабль. Вот все на всех. Спасибо большое. Сэ лично къызгурыӏуапэу, то ли зыкъышъуимыгъэпӏокӏэнэу, то ли сам отдельно, есть еще один шеф культуры, но уже с города Майкопа. Поэтому СОАС, начальник управления, с руководитель отдела культуры города, так вот я его представляю, Ачмиз Нурби, Отдельно собственная персона, город Мальков, от имени культуры города. Къеблагъ, Районхэр кӏуагъэти сыкъытехьагъэп нахь с удовольствием вышел бы. Шъуипчыхьашъ дэутабэхэм. Аслан, непэ гущыӏэ фабэ бэ къыуаӏуагъ, урякӏасэ тикъыуаӏуагъ, заслужить пшӏыгъэ тикъыуаӏуагъ, умышӏыгъэу стыгъэмэ къыуаӏощтыгъэпи, непэ сигуапэу от всей души я поздравляю от Управления культуры, от всех работающих, которые у меня сейчас находятся. И, естественно, я бы хотел тебе пожелать больших творческих успехов, счастья, здоровья, благополучия. От колледжа имени Хусена Андрухаева, педагогического, во главе с Казбеком Ачмизом. Пожалуйста. Действительно, Мурат зэриӏуагъэм фэдэу это один из самых частых посетителей нашего учебного заведения. И когда фестивали народного творчества, и когда эти фестивали на нашей сцене проходили, потом там же разбор вместе со студентами шел, веское слово нашего юбиляра воспринималось не только теми, кто участвовал в этих спектаклях, но и нашими студентами. Мы любим Аслана. Аслан достиг такой вершины, где можно немножко посмотреть назад, правильно ли ты жил. И если что-то где-то не успел, еще тебе отпущен срок, чтобы все это исправить. Мне импонирует, что он все-таки обратился к глубинам нашего просветительства. И тот спектакль, который за всеми этими мероприятиями последует, это новое прочтение этой прозы, которая тогда уже в России смогла привлечь внимание к черкесской культуре, к черкесской литературе. И здесь, когда он этот спектакль сам фактически, используя сюжет, написал, это тоже стоит многого. Вот, говорят, была в коммунистическое время очень хорошая песня «Слава вперед смотрящему». Я на него смотрю тоже как на вперед смотрящего. Почему? Потому что очень сложно сейчас вот целую студию направить в Москву обучать. И вот смотрите, здесь, учитывая наши возросшие кадры, организовать здесь львиную долю, взвалить себе на плечи и подготовить новое пополнение для нашего театра. Все это Аслан Хакуев. Спасибо тебе большое, ты всегда наш желанный. Преподаватели и студенты Адыгейского педагогического колледжа имени Хусейна Андрухаева поздравляют вас с юбилеем, 50-летием со дня рождения. Ваше дарование и ваше творчество как яркого актера и режиссера, разнообразны по тематике и содержанию, принесли вам широкую известность. Вы – наш союзник в эстетическом воспитании молодого поколения. В этот знаменательный день желаем вам крепкого здоровья, большого счастья, неугасимого огня, мира и благополучия вам и вашим близким. Поздравляем! Дорогие друзья, в адрес юбиляра поступает очень много поздравительных телеграмм, и разрешите сейчас зачитать некоторые из них. Уважаемый Аслан Мугдинович, Российская Академия Театрального Искусства имеет честь сердечно поздравить вас с юбилеем, 50-летием со дня рождения. Мы знаем вас как достойного выпускника нашей Академии и как великолепного педагога и организатора театрального дела. Вы много энергии, сил и таланта отдаете подготовке и воспитанию молодых артистов. И это вы делаете достойно и блистательно. Ваш вклад отмечен в стенах нашей Академии, почетным профессором которой вы являетесь по праву. Мы искренне и сердечно желаем вам крепкого здоровья, кавказского долголетия и новых творческих свершений в деле обогащения и развития театральной культуры любимой вами Республики Адыгея. И, как сказал балкарский поэт Кайсын Кулиев, все еще впереди. И мы верим, что ваши вершины и новые свершения еще впереди. Удачи всегда, везде и во всем. С глубоким уважением, ректор, заслуженный деятель искусств России, профессор Хмельницкая, заведующий кафедрой актерского мастерства, народный артист СССР, профессор Андреев, декан актерского факультета, заслуженный артист России, профессор Тепляков. Кроме того, Вас поздравляют наши коллеги из Краснодарского академического театра драмы имени Горького. Уважаемый Аслан Мугдинович, примите сердечные поздравления с 50-летием со дня вашего рождения. Народная мудрость утверждает, что к 50-летию все личностные и профессиональные качества человека приобретают свойства благородного драгоценного металла. В день золотого юбилея от всей души желаем вам крепкого здоровья, благополучия и большого человеческого счастья. Пусть по долгой и ровной дороге жизни вас всегда сопровождают верные и надежные спутники. С уважением, администрация и творческий коллектив Краснодарского академического театра драмы имени Горького. Главный редактор тематических программ Гостелерадиокомпании «Адыгея» Хусен Дауров. Эдгал. Телевидением Аслан, Хьакъуй Аслан тэ тиӏон тлъэкӏыщт зэраӏуагъэр шъыпкъэ Аслан. Уицыхьэ тегъэлъ Адыгэ къэралыгъо телевидениемкӏэ тэ тежэу тэлъытэ. Етӏанэ шӏуфэс тхылъи, сэлам тхылъи, тхьауегъэпсэу тхылъ мыхэр зэкӏэ тӏэкӏури телевидением ыцӏэкӏэ агу къикӏэу зэкӏэри къыфэтэгъэфэшъуашэх. Етӏанэ хэзгъэхъонэу сызыфаер мо узщыщ районым, Теуцожь районым ӏофшӏэпӏэнчъэу укъызэрэмынэтыр къагъэлъэгъуагъ, укъетэгъэблэгъэжьы аӏуагъ илъэсипшӏкӏэ, ау тэ джыдэдэми типчъэхэр пфызэӏухыгъ, Аслъан. Опсэу, Хъусен. Тхьауегъэпсэу. Коллектив отделения Пенсионного фонда Российской Федерации по Республике Адыгея, который возглавляет Кулова Скорби Хаджибачирович, поздравляет юбиляра. Как мне сказали, красивейший букет. Студенты Адыгейского государственного университета от имени университета, пожалуйста. Студенты Адыгейского госуниверситета, факультета адыгейской филологии и культуры поздравляют вас с юбилеем, желаем вам дальнейших творческих успехов. Дорогие друзья, я с удовольствием приглашаю на сцену заслуженного артиста Республики Адыгея Станислава Сиюхова от имени Союза театральных деятелей Республики Адыгея, ответственного секретаря Союза театральных деятелей Хижневу Ларису, пожалуйста. Уважаемые друзья, дорогой Аслан, начну с официальной части. Чтобы не задерживать вашего внимания цитатами небольшими. Уважаемый Аслан Мугдинович, примите сердечные поздравления с 50-летием. Желаю вам крепкого здоровья, интересных ролей в театре и успехов в преподавательской деятельности. Председатель Союза театральных деятелей России Александр Калягин. Почетной грамотой Союза театральных деятелей России награждается Аслан Мугдинович Кокуй за плодотворную творческую и педагогическую деятельность, большой вклад в развитие театрального искусства Республики Адыгея и в связи с 50-летием со дня рождения. Председатель СТД России Александр Калягин. И еще одно поздравление. Уважаемый Аслан Мугдинович, Союз театральных деятелей Республики Адыгея от всей души поздравляет вас с 50-летием со дня рождения и желает вам здоровья, новых интересных ролей, сил, энергии и хорошего настроения. Председатель СТД Республики Адыгея Заур Зехов. Ну, это то, что было официально, теперь немножко неофициально. Пользуясь тем, что, Аслан, мы с тобой знакомы больше 20 лет, мне хочется сказать что-нибудь тебе красивое, хорошее. На каком основании? Вообще ты кто? Дима, СТД. СТД – это Заур Хатутович Зехов. Где ты и где СТД? Ну так иногда хочется. Всем хочется. Ну если он немного приболел, что ж теперь не поздравлять? Да, но хочется. Чудес не бывает. Разве? Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аллаху Акбар. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аллаху Акбар. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аллаху Акбар. Аминь. Дорогой Аслан, я очень сожалею, что не могу присутствовать на сегодняшнем твоем юбилейном вечере, но всей душой я с тобой, потому что ты этого заслуживаешь, потому что ты настоящий мужчина, ты настоящий адыг. Я тебя поздравляю и радуюсь за тебя. Будь счастлив. Дорогие друзья, давайте все вместе пожелаем Зауру Хартутовичу скорейшего возвращения в строй. Здоровья ему, здоровья, еще раз здоровья. Заур Зеков. Дорогие друзья, ну а сейчас на сцене Национальный театр Республики Адыгея. Эмля! Огонь, огонь, надо! Хей, хей, хей! Как-то в зимний вечерок шашечки гадали. Чей-то рваный цокоцик. В хатачип кидали. Где ты, суженый? Амур, ты да ушухай. Или кофе, или дженч. Смогут дать ответ. А, да? А, машаллах, о, машаллах. Ай, си Аллах. Я си Аллах. Мадга театро, гъэшӏэкӏахь зиӏэным, мы цӏыфышӏо непэ, къекӏолӏагъэу псауныгъэ пытэ зиӏэнхэ, къызфэкӏуагъэр къикӏынэу мы джэнчым си Тхьэ лъэпӏэнэф. Къадырхъанэ ибзэгу цӏыуси къыремыгъадз. Аминэты ипчыхьыпӏэ нэпцӏхэми тащыухъум. А, машаллах! Мэкъумэш кӏыгъэшхо сэлъэгъу. Хъулъфыгъ. Агроном. Мичурина. Тобэ, здэкӏуам Тхьэм щышӏу ешӏ, ишӏушӏагъэ Тхьэм егъэбагъу. Къычӏэмылъэшъужьмэ мыхъунэу лӏыжь тхьамыкӏэ. Мыр Москва 1373 илъэсым ГИТИС-р къыщиухыгъ. Ай, къэпшӏасэ! Ар министрэу лъэцэр Адам. Хьа, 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 хьа. Икӏэлэгъум мыр дахэу къызэрэшъощтыгъ. Къулэ Мыхьамэт! Хьа! Юсуф Асан! Хьа! Армэ Бэсте Азэмэт! Хьа! Къулэ Амэрби! Хьа, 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 хьа. Зэ, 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 зэ. Сеплъыщт къэшъошӏэмэ. Къалмыкъ Щай! Шъхьадж иӏус ыбзэгу тес. Хьа! Къалмыкъмэ я заслуженный артист. Ацмыжь Тембота! Хьа! Жакӏэ тет. Алахь дэдэ къысэмыуи. Фидель Кастрэжъ тхьамыкӏэ. Гутришӏахьи. Непэ фэдэ мафэм сыкӏонышъ Адыгэ театрэ Америкым езгъэблэгъэн ыӏуагъашӏо. Дэгъу. Хьау, хьау, ары, ары. Пщыкъуйхьаблэ щыщ режиссер кӏэкъэпсыпс. Юнус Сулеймана, Юнус Сулеймана. Хьа, хьа, къэпшӏагъэпышъ. Ар зэрэдахэр. Значит, Кукэнэ Мурат. Ащ нахь лъэпэлъэгаӏу ар. Зыхьэ Заур. Хьау, хьау, ари арэп. Бзылъфыгъэмэ ар зэрякӏасэр. Сипсэ, Мурэтэ Чэпай. Бынищ иӏ, Тхьэм Кукэнэ Мурат. Ар пшъэшъэ бзэгущмэ шъуафэд. Адыгэ театрэм. Орэпсэу! Адыгэ театрэм. Орэпсэу! Тэдэ къысэмыуи сыдэу шъузэтекӏырэ. Къэсэжъугъаӏоба къэсӏощтыр. Идиректорыгъ. Зыхьэ Милэчэн! Рыгъ! Кукэнэ Мурат! Хьау! Мурэтэ Чэпай. Хьау! Лъэцэр Адам! Хьау! Бжъэдыгъу кӏэлэжъ цӏэрыӏу. Ащыгъум Нэхэе Аслъан! Ары цӏэрыӏу, ау арэп. Искусствэм хэшӏыкӏыныгъэшхо фыриӏ. Тем боль Нэхэе Аслъан! А тхьэ къысӏуагъэ. Хъот Заур! Хьау, хьау, хьау. Адыгэ телевидениер апэ дэдэ зэхэзыщагъэмэ ащыщ кӏо тӏэкӏу сыкъыжъудеӏэн. Ыцӏэр Аслъан. Кӏэрэщэ Аслъанбэч! Хьау, хьау. Аслъан ыкӏи профессор. Президент! Джыри хъугъэгоп. Арэп, сеплъышъ сэгъэшӏагъо. Зы нэбгырэ закъо мыщ фэдиз талантышхо тэдэ къырихыгъ ежь. Ну, зэ, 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 мары. Хьэ гори сэлъэгъу, къуй гори сэлъэгъу. Кӏэмысым! Хьакъуй! Аслъан! Дорогие друзья, мы счастливы сегодня видеть вас в этом зале. Дай Бог, чтобы на каждом спектакле вот так же зал был полон и так же вы аплодировали нашим артистам, как сегодня вы пришли ради нашего любимого, дорогого, красивого, талантливого Аслана Хакуя. Зэкӏэ джахэм ацӏэкӏэ сэ сыпфэгушӏо, шӏу утэлъэгъу, утэгъэлъапӏэ, цӏыфхэр ренэу бгъэгушӏохэу икӏахьпӏэ ипщынэу сыфэлъаӏо. Почетная грамота это для внуков, чтобы знали, какой ты был хороший. Приветственный адрес для души, когда будет плохо, возьмешь, прочтешь. Тут много красивых слов и скажешь, все-таки я неплохой человек, все нормально. А чтобы было лучше сидеть одному в одиночестве, тут небольшой конвертик. Адыгэ театр! Шъопсэу, шъопсэу! Тхьэм псауныгъэ пытэ къышъует!